a constitution pusipulo. Constitution within the constitution pusipulo la pen ke mini constitution putapulo. La potsi six schedule pen ki kim a debt along re ke la ke debt as solo ki behave as a debt lo lata. Independent ane kali sita autonomous a debt lo. La si six schedule a ron pensi Karbi Anglong ta isi a debt su pusi ilitum han pa de thang det lo 1951 aninkan. A order ke do ke 1951 November ke thomar ni. La potsi November a ron pen pudam lo te hala ka inaugurate ar ni le ke pudam di ka di apinom ke la a order ke pass ar ni a notification ke pass ar ni pensi labang so a debt dolo lagi November ke thom a tarik pen. Karbi Anglong apran pen avedet la pugali. Karbi adet ningkan suri ko anlo ne pensi dolo. Ilitum ari dolo. Karbi Anglong det delo Khasi Hills talo Dima Hasao talo Nagal Lusai tumanta methang ari dolo la pe adet dorep lo. Ilitum da sonthak thaksi dolo. Setan British tum nang cherai det pen ke down to hood aki mi adet India ka selam to hood halabang so hood ilitum ta aku district autonomous district a hisab si ke long dun thulo a level si ke long dun thulo hala so hood lake November ke thom 1951 la si sita halabang so six schedule kapi phok ke 1952 aning kan si aku change thulo athima six schedule aphan lang select pick ajaha kaki chiatu constituent assembly along kachidan unhut lam kachidan unhut kulodhor choliha rohini kumar chaudhary lapen B Das pu Bhodresor Das porokom lage Orissa sor lapen Bengal sor alang litum pula six schedule ke binang ni six schedule B det no te lage det so cheplang det po ange mo phike ake thi cheplang det ji ilitum abirudhe tribal stan galite communist stan cheplang det ji hadak pula seta Dr. Ambedkar lapen Reverend JJM Nichols Roy atum arjak tipsi la six schedule pingchong del lake constitution lake article kali lake article pen constitution ke pre ke lahelo article ke lake parliament along majority dolote article ke lar phakul sita constitution ke six schedule constitution ke lage parliament majority penta lage lar phak un ek ba war fit un ek article ke war fit un alam thedung la ilitung ke chini ne pochi aja tum polo six schedule ke biom state sige nangji pupu hedi lage ilitung constitution ko alam ka chini ne podlo ilitum aphan ko pia posi la puson nang epiko ka thike aphan ben ilitum methanga det dore methanga richu dore methang a traditional administrative system dore methang a ron dore laport take share halai hui mesen pusi pulo halada constituent assembly debate along anta banga khetum North India khetum ta ningji la solam latum ame thanga lo doke pu ame thanga village council ta doke latum puthala da kaning jedo ala me thanga ponchayat doke latum pu itum ponchayat pinang ni ame thang do latum puthala da kaning jedo ilitum me thang do re bapotsi apram me da me thang aron do re bapotsi det akimi independent na det kaselam thu ke cheng hot ke ilitum aphan isi independent hoi nang pinang kok la athima misen ke ilitum aron pulo pivir nang nelola pulo
Lamat si ilitum pan adet so obisar si ilitum pan ang pidet lah. Lapen ke sik sidul pusi pulo. Seta 1953 ni kan ke pilo ke 52 ni kan pilo ke plang tu. Halabang so hot bang ke plang tu bang ke interim council ka selam hot. Tribal kali bang hi hadak bidun ko a member. Komannya mes, komannya ason kaprik lapen Janardan Pathok ame thang ama hadak dorin ko. Janardan Pathok abang ke lage Borpeta pen sige bang lage Rohini Kumar Chaudhary ta Borpeta sor hala tum che phochero arom nasi nang toy dun lo alang litum ma thalo ta hai ba chi pu che pere lo ta hai itum otom constituent assembly along har Delhi ke itum la sik schedule inkir thik un edet lo sik schedule ka pavia kam itum un edet lo la pochi non ke hala dakle Karbi Anglong le damra Assam le damra hadak le sik schedule ka pan hok akam le itum klemana pusi hala tum chingwai thip lo rokom lasi Janardan Pathok panang toy dun si 1952 ning kan hala nang kapana hok nang cheng dun lo bang pli a member tribal kali abinong ke la dake tribal kali ke sabta dake vote ta pilong le la pen election ta thurlong le 1953 ning kan ako itum man pulo ka di sik schedule na pi ot amethang a rondo pusiki pugedi seta hala bang suhud ilitum amethang long le ka cherai aron war phit si Assam Land Revenue Regulation 1886 pusi deng dun det like a number second time six schedule ka pipu akam claim la first ke hala bang clear tum phan nang piludun choklo second ke emethang long le ka cheron aron bang war phit si Assam Land Revenue Regulation si and that la Konat lo da ke chok se ke thetan ke Assam Land Revenue Regulation along ke hill tribe atom phan rai nang ji hadak to ti along leader rai nang ji hadak to ti ilitum arona bangke ilitum along le arona bangke serwan ke lapen rong asar atum si pata piji pata poke pilo pata poke ke hok phan de pata menjong si tum separate state when autonomous state han non ating long to lok sita ilitum jok un e jong si sik schedule of dette athiman long le nang rai pi ya bang ave na hel la pot si nilitum abatai memorandum pilo council afan 2016 aning kan pen cheng si areng ta che flok etta vilo batai si aja ka tung pulo arloso tum ta nangji te ni tum ta che flok hilang ko an non ta ta jong hele che flok se ta kopilo je plangi ke hala vote ki pia vote bhat le ko puramana ko bang van pitu le te nang reng se lo pon ni nang phan long li nang pipo pu pe de ji la hello alam mang nang tum nang reng se ti lo ke la pot council aja kong ta nang pipo pu pe de ji amat si council tum claim ke der lo nei tum high court long dham lo council pen ki koi law thing six schedule democratic ating pen high court order nang pilo chiklujon prop angbong nang tum election ka kape do law la pen voter list ka selam a law selam vek not pulo chiklujon prop ke arni si January kre ka thomar ni jut aplo council tum claim clear bang eng summary non nilitum ke claim tu nangji la se high court long aku nilitum dam tu nangji poisa ave sinai tum san da jun long le rek loge din non ta pohon da rak long le red loge di po anaki duk le ilitum seta aj Karbi tum no anda pu bom titi akar bi tum duk de det lang apo duk onang ilang apo ko andong i duk na lang ni nilipu thik abinong ge duk ulu ata ilitum che lang ta di
นี่ลิเมทังมาตานั่งลิตุเมทังมาตาเจลังตานั่งลิตุมาจอยดอร์กิสุกอันเหรอ first class quality malah kali di jok the first class quality ni bang okora pun nang textbook along nan ta lata school ka por hi textbook along sila ka to and then lagai an ke to haidet assamese tum ta laka a hok lo lage amune tum okora pik pak lah seta chalak pik pu se chi pu di chalak pik la ni ri uli ke inut amunit pula ai pu pini wangi la so many pu mo wangi pomat wang wedet la pu ri pik la pu ke pu ala kiri lagi pacu bei pu lagi pacu bei pik la pu si punangji le ri pik la pu turom kiri ke mesen no bostu lagi di ande pilo ningi thi alang li kiri hala so many le ri wada cha ning se ka rong nai le di yo la hele la si la he huya lam khan si non eli tum ke claim na la kam do piklan election da ni tum thuring tum te seta thur thete democratic a country apor al ron apor election ke hai tum tete six schedule ta khang un e election hai he tik ke state along un e la sin 1966 aninkan November 19 arni Indira Gandhi pulo halabang sorni neliik longsodar intika tharta Captain Williamson sangma SDT Nichols Roy lapen Darwin Piuling do lapen ke BB Ling do tumpen ha dak talks kedam ha Delhi hala dak do hala suhud APHLC tum election thur dunde kusi gepu lasi kopilo Indira Gandhi gepu Kipula po hello nang tum a procession ta the pik ding pik pun tum chini lo nang thek long lo report long lo nang tum a rally ta the pik puta nang chini lo lata di tum report long lo seta democratic atengke hatak tok ti democratic long ke constitution long ke ko mat mala a procession ki ding nei la tum phan le pang tang nei no po hataka pu pe nang do procession ding pik lo postit nang pipo bu pe nang tuma rally the pik lo po la six schedule pen lo ta chi silam det non pu tum phanang pu pe ki pu yi ke mar phan lo election che dan pen hai nang ji la tum phan athema democratic country ko pi po si election ka pe do nang ko athema democratic country polote rat atum a power pen si kam claim ne ajak kong pen